Kei, ahung ding ahi. Ahung ding ahi. Keiman. Sak te, jol in mai langa lha hung sak te. Thil bia in ngai tu ngai jong hi bo. Numei ho chu taona mang chu la phone ho chu kai, phone kap ni la ki chu. Ki sel te la kap la pha ya la kap da. Lunggila, lungkot hong puma, ina ngai diu hin na. Thil dang boi nei po te. Pathen in eingailut nau, atu dan eisei diu hin na. Tahsan lou na het thim thim lou. Golhangna nei pa, atu khol te diu, Pathen in aphal lou ahi. Keima kana kitim na chu, Lhagao panga, ka lhagao a kahung vil diu. Ka lhagao a ka umpi diu. Lhamonsah lhagao kahin solpi diu. Chu lhamonsah lhagao theng chun na umpi uva, na houpi uva, na puihoi diu le, na leng diu le. Lungmonsah dia keima lhagao theng kahin solpi diu ti keima ana kitepna ahi ti. Chu ka kitepna a guilhunna nam mite nahi tauve ti. Ami Israel ten asan theilou ding, keiman kana het tah jeh chu, nangho nam mite hi, lhagao a, ka chate, ka nam mite, ka deilhen chate tia, nangho hi lhagao a, ka deilhen nam mite, tia keiman kana lhen nahi tauve. Lhagao a ka vil ding le, hiche lhagao thu hi, tahsa ka lhen Israel ka miten, ahet thei talou, asan thei talou jeh uva nangho ka lhen nahiuve. Hitabang thil hi akhang, akhang a jong um kit talou ding. Keima mu thei a kahung kilah a, nangho pui dinga kahung kit ni teng tilouva, keima kahung kit ni teng tilouva, hitabanga ka natohna hi vannoi leiset a khang kha um talou ding ahi. Imacha hitabang thil a um kha le ahem hi ding ahi. Ahem hi ding ahi. Um kit talou ding ahi. Keima mu thei a, mu thei a, loupi tah a kahung ni teng le bou ikimu diu ahi. Hitabang chu hitabanga ka vil le um talou ding ahi. Hiche chang thei nam mite nahi tauve. Thei lou le, thipbeh ngai u te. Ipi ham tile, keima kana kitepna chu, Lhagao Theng kahin solpi diu. Lhagao a kahung vil diu. Lhagao Theng lungmonsah Lhagao Theng kahin solpi diu nahiuve. Amen. Lhagao Theng chun na puihoi diu le, na umpi diu le, na ven diu, na kihoupi diu. Hiche lungmonsah Lhagao Theng kahin solpi ding nahiuve tia kana kitepna chu, nangho nam mite chunga, hiche chang nam mite nahi tauve. Keima ana kitepna ahi ti. Keima ana kitepna. Suhbulhit na ding nam mite nahi tauve, nang vangpha nahiuve. Lhagao a ka natoh ding le, ka ngailutna lhagao a ahung vil kit ding hi, ka natoh diu hi, tahsa ka lhen, ka nam Israel ten ahet thei lou diu, akhom thei lou diu, keiman kahe in, hijeh chun nangho joh ka lhen nahi tauve. Hijeh chun, hiche akhang, akhang a um kit talou ding. Keima loupi tah a mu thei a nangho pui dinga kahung kilah ni tilou a, hitabang thilsoh hi vannoi leiset a um talou ding ahi. Hijeh chun, hiche tabang thil hi aum um kha jongle, ahem hi ding ahi.